twima twi speed kwlai lai tongman jorao arjao kaisa photo bujaknai jaga tongo ar jagao basawai no khoroksa family ni borok rok photo bujaklai tonglai mani ar jorao no kinar sao basajak khoroksa burui serai photo bujagai tongmani jorao post rui tongmani jorao no bomani yakbai thela nangui tuyo klainani nangkha abo tui kunu normal tui kahaya belai kheno tui kuthuk tui mani tui ganao tongnai khoroksa borok oma hai nazara rok no capture khlai tongmani o got nango tima bo bini camera o capture wngui tongrokha o tui bo kunu normal tui kahaya tui bo amsaksa no kuthuk tei o tui speed khlai bo lai tongo bini lamao ar jago je klai nai tui bi baksa komoti kosok tui khet langai thango social media ni jaroi o videos rok no nugui mangkha tini ni salo ar jagao photos bujaklai tonglai mani khoroksa family ni borok rok post ni na thangtani o dagarjakti wngkha bomani yakbai tei dagarjakti wngma ba aro klai tei baksa kochogoi bisingo hapjakti wngui thangka o je hao borok bwsalai tonglai mani boma a jarao bwsajak klaina nai tongmani jorao bwsajak no romoi naringnani naikha phiaba romoi naragoi manliya amsaksa phatsa klai thangmani bagui te o buri ar jagao bo klai tongrokliya ar jagano hoite kochogoi lai thangka tei bai baksa boma bopha puila phurunga ke naitugui manya o sajungmano ayang uyang nasiko tei tui jajagoi layo ayango bo nasigi tongkha phiaba kunu jagao phono manya amra kamra salai kaplai naituklai tonglaikha o boma bopha tuyo kulugui de tui bisingo habui thangka tamningangke o cherai ajrao tui yongnan lingya tui popelai kheno kuthukma tui bisingo da habui thangka hini bumarok wanajagoi tongkha te o boma bopha a jagao habui naitungnani moto boya amsuksa tui kuthungma jagao abagi borok boma bopha kablai yangoisa angwaisa khe jor nanglai tonglai mani jorao o cherai a ha tolani phaiui pathor tolani nukjakha bini bokrok ajorao o cherai siregoi kapjak kirijagoi o cherai no nungmani logi no a jagani tei borok tongo aborok bo naituklaina tonglaio borok bo berainani bagui no phailaimani naituklai tonglaimani jorao o cherai ni bokrok nukjagoi rima bai o borok rok bo borok no help khlaika o cherai no tiklai thani o video viral wngui thangmani yaklo boma buphani sagobo yasi surjakha hamya kok sirjawoi tamni hingangke borok berainani thangka beraina thangtani bo bwsabutui no khel tongnani nango borjago tongkhangke risk borjago tongkhangke sak deraoi man oma hairok no bo nainani dorkar o cherai ni kapal kaham tini ni jorao bo kwthang banjiwi phaikha phiaba jorao tamo wngui thang tuyo kulugui manya de wngui thang eba kheba tui bai kochogoi de kunu pathorogo thutaiui langmani jora nang obo kebo phano sia baksa borokni kapal kaham wngui sia omo kahaike teisa kwthang kifili phaio phiaba jotoni kapal omo kahai sijakya abagui no boma bopha hinjaknai bo omo hairok no khel tongnani nango je bwsabutui no borjago talangkha hingke bwtui khe tonika hingke sak dukhmanya wngui tongui man katiwui hingke omo kahai kwbangma no jeung mangpili nugui mankha je photo bujaknani release khlai thangtani o omo kahai twima samudro rogo lahar patimani omo kahai video baksa kwbangma no nugui mankhana te baksa nugya phano wngui mankhana omo kahai phainai social media o kwbangma videos no tongo ayedin omo haimang videos nugui tongnani nango je twima rogo flat wngthani rogo photos eba reels khlaiui borok rok lahar patiui theibai mani rok hingke omo kahai rok no photo bujaknani kobor reels khlainani kobor omo kahai rok no tamo sanani muchuk norok kisa comment section no thangui comment khlai salai di paithak jora naimani bagui jotono belai khe hambai।